Mawu ade eƒe ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go afia le agbewu me. Mawu ade eƒe ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go afia le agbewu me. Nɔvi lɔlɔtɔwo de nate gblɔe be Aƒetɔ Yesu Kristo ɖewo ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go fia le agbenye mea. Nɔvi lɔlɔtɔ gblɔe be ɖi Aƒetɔ Yesu ɖewo ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go fia le agbeme nam. Nɔvi gagblɔe ke gbɔ be Aƒetɔ nye ɖela nye Mawu ŋusẽ katatɔ ye ɖewo nyenye ɖe go fia le agbenye me. Ɖewo Mawu nyenye si ke nye Mawu ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go fia le agbenye me. Tete nɔvi meka ɖe dzi na wo elabe Mawu ke nye ŋusẽ katatɔ la ye yɔm nele ye dzi ne xɔse eye wòaɖe ƒe ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go afia le agbewo me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzia ala kpɔe eye ame bubuwo ala kpɔe be Mawu ke nye ŋusẽ katatɔ ye subɔ nye kplo mi le la awɔe be akpɔe ƒe ŋusẽ katatɔ nyenye ɖeɖe fia le agbewo me eye nenema kea ame siwo ƒo xlãwo hã woaɖi ɖase tso ŋu eye woagblɔ be Mawu lolo. Mawu lolo eye wònye ŋusẽ katatɔ nyateƒe. Esia me to le gbedo na wo egbea. Nɔvi si ke le to dzi le egbe sia sem. Abeleke mi le yi ɖe miaƒe nusɔsrɔ̃wo dzi ene. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe gale kpe ɖo siawo dzi na mi. Nɔvi lɔlɔtɔwoe. Ele vevie na enye kpli wo. Si ke le be mianya nu siawo eye Mawu natɔ ɖe eƒe ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go afia le miame siwo katã nye tɔ la ƒe agbe me. Be Mawu natɔ ɖe eƒe ganyenye ɖe go, yeƒe ŋutikɔkɔe ɖe go, yeƒe Mawu ŋusẽ katatɔ nyenye ɖe go afia le yeƒe dukɔ ke mi nye la ƒe agbeza me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Eya ta nye kpɔ miaxlẽ nu le Yesaya ƒe agbalẽ ta blatɔ vɔ ɖekɛ me kpukui gbã kple evelia me. Afi ma miaxlẽ le bena mi ame siwo tia dzɔdzɔnyenye yome, mi ame siwo le Mawu dim la, mi ɖo tom. Mi lé ŋku ɖe agakpe si me woɖe mi tsoe kple vudoʋe si me woɖe mi tsoe. Mi ɖe ŋku ɖe mia fofo Abraham kple Sara si dzi mi la, elabena eya ɖeka meyɔ eye meyrae wodzi ɖe edzi. Yesaya ƒe agbalẽ ta blatɔ vɔ ɖekɛ kpukui gbã kple evelia le nyama gblɔ na nye kpli wo. Nɔvinye, miagaxlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ta me ne kpukui gbã kple atɔe ɖe atɔlia me. Nuxexlẽ siawo le veve be hã naxlẽe hafi ye miaɖe egɔme. Azɔ nu ka gblɔ ge miala tso mia fofo Abraham, ame si ƒe nuteƒe kpɔkpɔ ŋu mieke ɖo le nya sia me la ŋuti. Ke nɔvinyewo, azɔ nu ka gblɔ ge miala tso mia fofo Abraham, ame si ƒe nuteƒe kpɔkpɔ ŋu mieke ɖo le nya sia me la ŋuti. Si ke gblɔ na mi be mi ame siwo
tia jojo nyenye yome mi amesiole maudimla mi do tom mi lenkude nye mi lenkude agakpesime o de mi choe ple vudo versi me o de mi choe mi denkude mi afofo Abraham ple Sarah si jimila elabena eya de kameyo eye me yire o jide eji eye tanyal bogobe azo luka gwagamia la to mia fofo Abraham a merci fe nu tefe popo hu miekedo le nyasiame la unti o ma na ele emefa fabe ocho afiana Abraham to do na o mela ekema nana li siwu wafo adegbele gakamenye le maugbo o nuka mau nyagbloto nusia nti egbobena Abraham kho mauji se eye obui jojo nyenye ne asonne ame ade wodola ekema efefetu menye amenu vevenu o kebom obui abe enusi jene ene kene amiama wo do adeke o kebom oho mau amesi bua amevodi jojoela yisela ekema efe khose le maume we amejojoe yepe khose le maume we amejojoe novinye le nukekle vesio meri medibe onto na bia gbogbo kokwe nena de gomenao abaleke tutu de gomena yefe dola kele lupo no kapopo ya mene bena me va globe o enye me gbulu enye de o ela be gbogbo kokwe fe de fie enye sia na o bema de gomena o to gbogbo kokwe fe museme eya tani be gbogbo kokwe male o hamela no vinye ala ten se gome tu abaleke o jene eya ta dola nyabe enubabla ye yela fe domenyi sito amenu bevenu naname sinye maufe jojo nyenye menamila enye esia benadi no biye mi akho mauji se eye wa bui nami jojo mi akho mauji se eye wa bui nami jojo nyama glom pukui vesia olema alo vesia olema sike gomenye luka mi do la akho mauji se eye wa bui nami jojo alo mi akho mauji se eye wa bui jojo nyenye nami ke aleke wo a esiado leke la wo esiado leke la khomo wa jiselo enuma le vevedema e numa e gbogbo ke de fiam e di baba de gomena o kenye Kristo to gbelegbeke vo me se gomena no me kiame koyoto na e yo trasi Kristo to blibo hena maufe entikoki bena moneto depe ganyenye pepo musenyenye musekata musekata tonyenye la adefia la gbome ne wa jele gota eye kusekuna kpo abelke defia le amesokata nyefe subola va fo ina fe agbeme cho tititi kakado egbesiawo so ede mafo me no viye mau subo nyate to fe gamefu eye midula subo nyate to eye mima west awe de akpi go no biye enu babla ye ya peto menyi si cho amanu benu na manamila sinye ba ofo jojo nyenye enye siabena midula ko mauji se eye wo la bui na mi jojo nyenye alo abui jojo nyenye nami ke aleke wa wo esiado
nyala gblɔe na mi va yi trɔ tɔtrɔ be nakɔ matrɔ eye nahe ɖokuiwo ɖa tso malɔ gbɔ nɔvi nye eya se ɔsema amen sike kɔme nye be natrɔ dzime le Mawu dzi xɔse blibo me si nye amenuveve nunana la xɔxɔ to xɔse blibo me bena nubabla yeye ƒe domenyinu si nye Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye la nasu tɔwo blibo bena nawɔ wo ame dzɔdzɔe si ate ŋu anɔ dzadzɛnyenye alo kɔkɔnyenye ƒe agbe na Mawu ne naxɔ agbemavɔ ƒe kaka ɖe dzi tso Mawu gbɔ eye gama me la nyake Mawu gbɔ be megavɔ la ke magavɔ kaka ɖe dzi la nɔ bena ye ke nye kristotɔ la agbemavɔ sue si elabe lukawo elabe bibla gblɔ na mi le Hebritɔwo ƒe agbalẽ me etawo eve kukuwoe ne bena midi ŋutifafa ne amewo katã eye minɔ kɔkɔe elabena kɔkɔnyenye manɔe me la ame aɖeke mate ŋu akpɔ aƒetɔ la o vɔ kape natrɔ si ame kɔkɔe ame dzadze la etso esiawo gbɔ bena naxɔ Mawu dzi se xɔ Mawu dzi se gɔme natrɔ dzime le Mawu dzi xɔse blibo me si nye amenuveve nunana xɔxɔ tso Mawu gbɔ to xɔse blibo me bena nubabla yeye ƒe domenyinu si nye Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye la nasu tɔwo blibo bena naxɔ na wo nawɔ Mawu nawɔ wo ame dzɔdzɔe si ate ŋu anɔ dzadze alo anɔ akpɔ kɔkɔnyenye ƒe agbe si ke me kaka dzi le asɔsio me na agbemavɔ sue si le nuka ye français gbɔ be avoir l'assurance du salut. Seuls ceux qui sont justes et qui vivent une vie de sincérité, de sanctification, ont le droit d'avoir l'assurance du royaume de Dieu, d'avoir l'assurance à la vie éternelle. Et y a bien. Christoto, yo gbalobe, yenye Christoto keye, me to étape yao la, que me ponye Christoto adao. E ma to na gbedaje kwa gbekoko. Ela ba musere dona musere ji. Kenye ma musere na to ba musia ye wode bana. Oh, okpona ma fe musekata to nyenye la me fa gbebe. Alebe adu nouveau de ciel. Ela ba Christo ba du nouveau ji na mi fo. Ma ve janye ba o niveau la kominye mbadayike mbafo Yesu Kristo choikem ye maga wako isho agavake Yesu Kristo bo metichi blibo fanyama hey ze kaho koye apato Yesu Kristo wonu do sere mieta eye owunu eye gbabe azola amesio kata le esiamala otozi amejaji okwa makokonai wo me la de pe gagner de gofiale wo me ya de pe nuka ye pe ma wusi kata to nyer gofiale e wo we to nya agbe ma voa wo to nya la vie éternelle là alléluia no vie o ira kaka bena essentia comme to true forgiveness mission to mianovi yesu yo ira maululu afuatidula le Kristo Yesu kenye mia fe de la va falame amen.